Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir telefon çantası çalışacağız. Daha önce torba çantasını yaptığımız bir modelin bu sefer de mini bag olarak çalışacağız. Gayet sadece telefonun içine koyabileceğimiz kadar küçük bir çanta yapıyoruz. İpim yine her zamanki gibi kese kağıdı renginde, çile halinde satılan kağıt iplerden. Bu örnek için, bu çanta için 3 milimlik bir tığ kullanacağım. Şu konuda çok yorum alıyorum. İşte sizin santiminizle benim santimim aynı olmadı diye. Burada en önemli kriter tabii ki de elinizin sıklığı, gevşekliği de etkiliyor. Bir de aynı zamanda özellikle tığ numarası çok önemli. Genelde kağıt iplerle, yani bir ipçiye gittiniz, tığ alacaksınız, ip alacaksınız, örmeye başlıyorsunuz. Kağıt ip alınca genelde 3,5 milimlik tığ veriyorlar. Halbuki 3,5 milimlik tığ, evet, ama şimdi her örnekte ya da her modelde ya da her kalınlıktaki ipte uygun olmayabiliyor. Eğer sadece tek bir tığ alacaksanız, çok fazla çanta örmüyorsanız en azından ikisinin ortası 3,25'i almanızı tavsiye ederim. Ama onun dışında hani sadece şimdi hem 3 hem 3,5 numara hani alamayabilirsiniz. Bütçeniz yetmeyebilir. O zaman 3,25'i tercih edin. Ama eğer buna uygun bütçeniz varsa mutlaka farklı tığ numaralarınız olsun. Çünkü iplerin kalınlıkları gerçekten fark ediyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. Her zamanki gibi zincirlerimizi nasıl çekiyorduk? Şöyle başlayalım. Şu şekilde tuttum öncelikle. Sonra bir tane çektim. Bırakmıyorum bakın hala. Sonra bir tane daha çektim. Ve bunu sıkıştırdım. Bu yöntemle ne demiştik? Düğüm yapmadan, yani burada bir topuz, bir düğüm oluşmadan zincirimizi oluşturmuş oluyorduk. Yani bu benim birinci zincirim olmuş oldu. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25 tane zincir çektim. Bu benim çantamın eni için çektiğim zincir. Bir tane de yükseklik için çekiyorum. 26 tane zincirim olmuş oldu. Hemen ikincisinden başlıyorum. Sık iğnelerimi yapmaya. 2. Bu şekilde ne olacak? 25 tane sıra sonuna kadar sık iğnem olmuş olacak. Dilerseniz sıra sonuna kadar örelim. Sık iğnelerimizi yapalım. Hemen başında sık iğnemizin püf noktasını da söyleyelim. Tığımızdaki ilk ilmeğimiz her zaman için neydi? Sık olacaktı. İkinci ilmeğimizi biraz uzatıyorduk. Sık iğnelerimizin düzgün olması için. Buna dikkat edersek sık iğnelerimiz düzgün olur. Ve ne demiştik? Yün örer gibi değil. Kağıt ip biraz sert bir. Şu elimizi hareket ettiriyoruz. Yani çekiştirmiyoruz. Şunu göster. Şu değil hareket. Şöyle değil. Normal. Şu. Yukarı doğru elimi yukarı doğru kaldırıyorum. Yani ilmek nasıl olması gerekiyor? Bu ipin nereden nereye çıkması gerekiyorsa elimi de o şekilde hareket ettirirsem sık iğneleriniz çok düzgün bir şekilde çıkacaktır. Hem de eliniz hiç ipe değmeyeceği için herhangi bir şekilde eliniz acımayacak, nasır olmayacak, ip elinizi sürtmeyecek. Bu yöntemle örerseniz, bakın tekrar gösteriyorum. Her zaman için ben elimi yukarı kaldırıyorum. Yukarı doğru çekiyorum ilmeklerimi. Örgünüz büyük bir örgü de olsa eliniz hiç kendi örgünüze değmeyecek bu yöntemle.
Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, geldik sıra sonuna. Son zincirin içine bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya 3 tane daha yapacağım. Yani sonuncunun içinde toplamda 4 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şu 3, şu da 4. İpimi de bir taraftan içinden yürütüyorum. Şimdi burada artık her sık iğnenin karşısında bir sık iğne olacak. Alırken şu iplerin ikisini birden almaya özen gösteriyoruz. Şöyle bunun karşısına. Dikkat edin, göz atlamayın ya da aynı deliğe yanlışlıkla çift batmayın. Hemen tabanınız anında yamulur böyle bir durumda. Bu şekilde hemen sıra sonuna kadar gelelim. Evet, geldik şimdi sıra sonuna. Bir tane yapmıştım zaten buraya. Şimdi aynı yere 3 tane daha yapıyorum. 1 2 ve üçüncüyü de yaptım. Şimdi burada spiral dönmeyeceğiz. Örnek koyacağımız için sonraki aşamalarda burada şu yöntemi uygulayacağız. Şu ipimizi uzatıyoruz. Buraya giriyoruz. Şuraya. Arkadan girdim. İlmeğimi çektim. Yani şu ilmeğin içine girmiş oldum. Sonrasında aynı yere tekrar giriyorum. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve arkada ilk başta çıkarttığım ilmeğimi buraya takacağım şimdi. Şu şekilde taktım. Şöyle bakın yukarı doğru çıkmış oldum. Şimdi her ilmeğin üzerine yine bir sık iğne öreceğim. Yani hiç artık arttırma yapmıyorum. Her bir ilmeğimin üzerine bir tane daha sık iğne yapacağım. Sıra başına kadar bu şekilde dolanıp geliyoruz. Geldik sıra sonuna. Şimdi en son sık iğnemin içine de yaptım. Bakın buradan buraya döneceğim. Şu şekilde dönmem gerekiyor buraya. Ne yaptım? Şunu arkadan girdim. İpimi buradan çıkarttım. Şimdi artık şu ipimiz, yani şu görmüş olduğunuz ip şuradaki ilmeğin üstüne koyacağız ya bunu. O yüzden şu ipten giriyorum. Şu ipten giriyorum ve bunu geçiriyorum. Şimdi bunu iyice bir sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Çıkarttım ve ilmeğimi yaptım. Alttakinin tam üzerine yapmış oldum. Hemen yanından devam ediyorum. 1 Bu şekilde tam 54 tane ilmeğimiz oldu. Bakın şöyle yaptığımızda tam bir telefonluk büyüklüğünde olacak. Ne kadar diyeyim şu haliyle size. Yanıma şey almamışım. Bitmiş halinde zaten enini boyunu paylaşırım. Şu an ölçemedim. Dediğim gibi siz istediğiniz boyda bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Tığınıza göre işte ya da istediğiniz, ben en azından içine bir telefonun yanında başka bir şeyler daha koyayım derseniz aynı modeli biraz daha büyük çalışabilirsiniz. Zincir sayınızı, başlangıçtaki zincir sayınızı arttırarak. Şimdi aynı yöntemle sıra sonuna geldiğinizde bakın artık şu sizin yukarı çıkan ilmeğiniz ya, şunun tepesinden gireceksiniz. İlmeğinizi buradan geçirip yine yukarıya çıkacaksınız. Bu şekilde belli bir mesafe öreceğim örnek kurana kadar. Şimdi kaç sıra olduğunu toplamda oraya geldiğimde söyleyeceğim.
Dilerseniz sıra sonuna kadar geleyim. Şu birleştirmeyi bir tekrar netleştirelim burada. Tekrar göstereyim. Ondan sonra örmeye devam edelim. Bakın geldim sıra sonuna. Sonuncuyu da ördüm. Hemen şuradaki ilk sık iğnenin tepesi. Buraya arkadan giriyorum. Bu ilmeği buraya geçiriyorum. Sonra bunu arkaya çektim. Bu ilmekleri birbirine şu şekilde, şimdi bu köşe dönüşüne denk geldiği için bakın uzuyor. Bu sakın uzamasın. Gerekirse şöyle kıvırın içeriye doğru. Sonra şu aradan o ipi tekrardan tığımın üstüne takıyorum. Arkadan zinciri taktım. İyice sıkıştırdım. Sonrasında çıkartıyorum ve bir üst sıraya bu şekilde geçiyoruz. Şu şekilde. Hemen yanındaki, bakın burası önemli, şunu atlamayın. Şurada sık iğnemizin tepesi var. Hemen yanındaki yere giriyorum. Bu şekilde aynı stili kullanacaksınız. Birazcık daha şöyle bir sırada, hatta bunu yapınca belki yeterli olacak gibi. Bu sırayı da dönelim. Ondan sonra örneği koymaya başlayalım. Evet, geldik. Bakın yine aynı usulle bir üst sıraya çıktım. Şimdi bu benim birinci zincirim olmuş oldu. 2, 3 tane zincir çektim. İpimi arttım. Aynı yere bir daha giriyorum. Bakın. 1 uzattım. Birinci sıkı her zaman. 2 dedim. Bekliyorum. Yine tığımın üstünde. Bir daha ipimi arttım. Aynı yere bir daha giriyorum. Fıstık yapıyoruz buraya. 1 2 seferde çıkarttım. Bakın tığımın üstünde bu 3 tane var ama bu sadece başlangıçta böyle. O da zincirle başladığımız için. Onun dışında diğerlerinde hep 4 tane olması gerekiyor. Evet, bu şekilde birinci fıstığımızı yaptık. Şimdi hiç zincir çekmiyorum, bakın. İpi tekrar arttım. 1 2 3 boşluk bırakıyorum ve hemen yanındaki sık iğneye aynı şekilde bakın başlıyorum. 2 tane bıraktım tığımda, bir kere arttım. Aynı deliğe girdim tekrar. 1 2. Yine tığımın üstünde bir daha arttım. Aynı yere bir daha girdim. 1 2. Bakın artık tığımın üstünde 4 tane var. Dördünü birden çektim. Bu şekilde 2 tane birbirine dayanmış fıstık yaptık. Şimdi 1 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. İpimi arttım. Geldim buraya. Bu sefer dibine geliyorum. Bakın şu sık iğneye yapmışız ya en son. Hemen yanındakine geliyorum. Aynı şekilde bir fıstık da buraya yapıyorum. 2 kere çektim. İpimi bir daha doladım. Geldim. Aynı yere. 1 2. Bir daha ipimi arttım. Aynı yere. 1 2. Bakın fıstığımızı dördünü birden toplayarak tamamladım. Yani ne oldu? Burada üstte 3 zincir var. Burada altta 3 boşluk var. Yani 3 zincir bir burada oluyor, bir de burada oluyor. Bu şekilde gidiyoruz. Bakın şimdi sıra nerede? Aşağıda 3 boşluk bırakmadı. O zaman burada zincir çekmiyorum. İpimi arttım. Ne yapıyorum? 1 2 3 boşluk bıraktım. Hemen dördüncüye giriyorum. 1 2. İpimi tekrar arttım. Aynı yere bir daha giriyorum. 1 2. Bakın 3 tane oldu. Aynı yere bir daha giriyorum. 1 2. Tığımda artık 4 tane var. Dördünü birden topladım. Şimdi artık üstte 3 boşluk bırakacağım. O zaman 1 2 3. Şimdi üstte 3 zincir var. O zaman dibine geliyoruz. Bu sefer altta boşluk bırakmayacağız. Son kez bunu da gösteriyorum. Sıra sonuna kadar örüp geleceğiz bu şekilde.
Bir kere ikinciyi yaptım. Şimdi sonuncudayım. Bir, ikinciyi çıkarttım. Tığımın üstünde 4 tane var. Hepsini birden çektim. Bakın bu şekilde çok güzel bir örnek. Bu gerçekten çok zevkli. Örmesi de çok güzel. Sıra sonuna kadar dolanalım. Üst sıraya böyle geçelim. Evet, sıra sonuna geldik. Hatırlarsanız 54'tü ilmek sayımız. Bu örnek 55, yani 5'in katları şeklinde kurulması gereken bir örnek olduğu için bir tane eksik kalıyor ama hiç önemli değil. Burada son sırada bakın hep son fıstığı yaptıktan sonra 3 tane ilmek kalıyor ya. Burada 3 tane değil 2 boşluk bırakmış olacağız. Hemen burada değil, yanındaki şu en sondaki ilmeğimin içine yine bir fıstığımı yapacağım. Baştan tabii ki de kurarken 5'in katları şeklinde kurabilirsiniz ama şimdi ben şöyle bir hesapladım, baktım bu sefer çanta çok büyüyecek. Hani o sıkıntı olacak. O yüzden ya küçük ya büyük kalacaktı. Bu şekilde yaptım. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Yani şurada arada bir göz eksik olmuş oldu. Sıkıntı değil. Şimdi buraya geldik. Burada bakın 3 tane araya zincirimi çektim. Bu ne olacak? Tam şu noktaya bağlanacak. Buraya bunu ilmek kaydırma ile bağlıyorum. Hemen şuraya bir ilmek kaydırma yaptım. Yalnız pardon, şunu yapmayı unuttum. Biliyorsunuz ilmek kaydırma da bir zincir gibi sayıldığı için buraya 2 zincir çekiyorum. İlmek kaydırma ile zaten o üçlenmiş oluyor. Sonra bir zincir çekiyorum yüksekliği sağlamak için ve aynı yere tekrar giriyorum. Aynı yere bakın şöyle tekrardan girdim. Bundan sonra her gördüğüm fıstığın tepesine bir tane 3 zincir çekmiştim ya. 3 zincir çektiğim için yine 3 zincirin olduğu yerlere de 3 sık iğne yapıyorum ve böylece hiçbir şekilde göz sayım değişmemiş oluyor. Böyle bu şekilde bakın 2 fıstık üstlerine birer tane 3 zincir var. O zaman buraya 3 sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar hemen dolaşıp geliyoruz. Bakar mısınız nasıl güzel oluyor ya gerçekten. Ve örnek öyle bir denk gelmiş ki bakar mısınız? Tam ortada 4 tane yanlar. Yani bilinçli olarak açıkçası yapmamıştım ama gerçekten bakın tam tamına yani. Burada 1, 2, 3, 4, 5 örnek tam ortada. Arka tarafta ise 4 tam orta, şuralardan yarımlar gözüküyor. Bunlar önemli detaylar gerçekten. Çok güzel olmuş. Buradan sonra üst sıraya geçip bu sefer örneğin tam tersini kuracağız. Yani şunların böyle bir çiçek görüntüsünü almasını istediğimiz için birleştiği noktalarda bu sefer fıstıklarımızı ayırmaya başlayacağız. Hemen geldik buraya. Yine bir üst sıraya çıkalım. Arkadan girdim her zamanki gibi. İlmeğimi çekiyorum. Çektim. Şimdi sık iğnenin üzerine sık iğne yaptığımız için burada böyle durumlarda şu arayı almıyorum. Şu arayı almıyorum. Eğer alırsam göz arttırımı yapmış olurum. O yüzden aynı sık iğnenin tepesine bir daha giriyorum. Buradan bir göz daha çıkartıyorum. Sonra bu gözün arkasına şu daha önce arkaya çıkarttığım ilmeği geçiriyorum. Yani şuraya koymuş olduğum şu arkadaki ilmeği tığıma tekrardan geçiriyorum. Sonra normal ipimi ikisinin arasından çıkartıyorum. Bu şekilde yukarıya bir ilmek çıkartmış oldum. Tabi fıstığa geçtiğimiz için burada devamını getiriyoruz ve 3 tane zincir çekiyoruz, fıstığa çıkıyoruz. Aynı yere tekrardan ikincisi, üçlü fıstık yaptığımız için aynı yere tekrardan üçüncüsü. Bakın aynı deliğin içine
tekrardan üçüncüsüne giriyorum. Fıstığımızı yaptık. Şimdi bakalım alt nasılmış? Bunun bakın böyle toplandığı için bu sefer böyle açılması gerekiyor. Gördük mü? O zaman araya şimdi 3 tane hemen zincirimizi çekiyoruz. 2, 3 dedik. İpimi arttım. Geçireyim. Evet. 3 tane zinciri koy. Hemen ne yapıyoruz bu sefer? Yanındakine giriyoruz. 4 yapraklı çiçeğe benziyor bu örnek. Ya da kelebek diyebilirsiniz. Kelebeğe benziyor. İkinciyi de yaptık. Şimdi geldik üçüncüye. 1, 2. Şimdi hepsini birden topladım. Bakın görüyorsunuz. Altta kapanıyordu. Üstte açılmış oldu. Şimdi burada açık ya altı. O zaman burası kapanacak. Hemen hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 boşluk bırakıp yine buraya fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir topladım. Bu şekilde bu sırayı da devam edeceğiz. Şimdi bakın neredeyiz? Altta boşluk vardı. Şimdi üstte boşluk olacak. 3 zincir çekeceğiz. Dibine batacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Zaten örnek artık kendini belli ettiği için buradan sonrası kolay. Bunun üstüne yine aralarda hep ne olacak? Sık iğnelerimiz olacak. Sık iğneyi geçeceğiz. Tekrardan aynı alttaki örneği kuracağız. Sonra tekrardan sık iğne, tekrardan bunu yapacağız derken bu şekilde çantamızı istediğimiz yüksekliğe gelene kadar öreceğim. Ancak ağız kısmını yine sık iğne ile bitireceğim için ona göre hesaplıyorum. Kaç sıra örmemiz gerektiğini örüp geldikten sonra söyleyeceğim. Evet, örnek kısmını bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 sıra bu şekilde örnek koymuş oldum. En son sık iğnesini de yaptım. Şimdi şu alttaki gibi üst kısmını da sık iğne ile dolaşacağız. Bunun üzerine bir 4 sıra daha yapacağım. Burada bir üst sıraya çıkmıştım. Hemen yanındaki sık iğneden başlayarak her sık iğnenin üzerine bir sık iğne olacak şekilde dolaşıyorum. Dediğim gibi şu birinci, bunun dışında bir 4 tane daha öreceğim ağız kısmına. Hemen örüp geliyorum. Evet, geldik, ördük 4 sıramızı da bitirelim ağzını. Arkadan geldim her zamanki gibi ipimi çekiyorum. Burada hemen şu aynı ipin uzantısını aradan giriyorum ve bu ipimi, arkadaki ipimi tekrardan tığıma geçireceğim. Evet, sonunda başardım. Taktım, çıkarttım ve bir tane şöyle zincirimi çektim. Şimdi ağzını ters sık iğne yöntemiyle dolaşacağız. Hemen uzattım, bakın. Bir taneyi atlıyorum. Yanındakine ilmek kaydırma, pardon, ters sık iğnemi yapıyorum. Uzattım. Hemen yanındakine uzattım. Hemen yanındakine. Bakın hep bir tane atlıyorum, yanındakine geçiyorum. Bir atladım, yanındakine. Bu şekilde sıra sonuna kadar dolanıp geliyoruz. Sonra da ağzını kapatacağız beraber. Evet, bitirdik. Şöyle kestim ipimi. Çıkartıyorum. Hemen burada ipimi neye takacağım? İğneme takacağım.
Evet, geldik şimdi. Bakın şöyle bunun arkaya şu şekilde geçmesi gerekiyor. Yani bir devamıymış gibi görünmesi gerekiyor. Hemen şuradan arkadan giriyorum. Girdim. Bunu şu şekilde arkaya döndürmüş oldum. Şimdi herhangi bir yerden tekrar içeriye girdim. Ve burada her zaman olduğu gibi dar olduğu için çok net gösteremiyorum ama nasıl gösterebilirim? Biraz uzaklaştırırsam belki. Evet. Şu şekilde her zamanki gibi yataydan gizleyeceğiz. Yani şunu önce bir tane ilmeğin içinden bir geçiriyorum. Böylece ipimi burada bir sıkılaştırmış oluyorum. Hiç düğüm falan yapmıyorum. Sonrasında yataydan sık iğnelerin şöyle bakın arasından her zaman ipimizi yataydan gizliyoruz. Bu şekilde. Ben bu tarz durumlarda sık iğnelerim sıkı olduğu için şöyle bir penseden yardım alıyorum. Evet. Bu şekilde ipimi içinden yürütmüş oldum. Bunu artık dibinden kesebilirim. Şimdi bu şurada artık tercihe bağlı. Bakın şu kısım görüyorsunuz boş. Şimdi bu kısma isterseniz işleme yapabilirsiniz, isterseniz püskül takabilirsiniz. Hiç fark etmez. Dilediğiniz gibi bu kısmı değerlendirebilirsiniz. Şimdi sap kısmına geçiyoruz. Sapta klasik her zamanki yöntemimizle bir sap yapacağız. Ama ipi 2 kat kullanacağım. Hemen ikinci ipimi alayım. Evet, ipimi 2 kat olarak aldım. Tığım artık 4,5 numara. Dilerseniz siz 4 numarayla da yapabilirsiniz. Bakayım hangisiyle rahat olacaksa onunla yapacağım. Bir 4 numarayı deneyelim. Şöyle her zamanki gibi tuttum. Ama pardon, bunu dikeceğim için biraz uzun şöyle bırakmak istiyorum. Her zamanki gibi tuttum. Ve şöyle bir tane bırakmadım. Bir tane daha çektim ve sıkıştırdım. Bu benim birinci sık iğnem, zincirim olmuş oldu. Hemen yanına bir tane daha zincir çekiyorum ve ilk yaptığım zincirin içine girip bir tane sık iğne yapıyorum. Fazla sıkıştırmışım. Şu iplerin ikisinin de aynı gerginlikte olması gerekiyor. Evet, ilk zincirin içine sık iğnemi yaptım. Sonrasında şimdi şu ikinci zincirin altındaki görüyorsunuz yer. Şurada bir tane de birinci zincirin altındaki yer var. İkisini birden aldım ve ipimi içinden geçiriyorum. Şu an ilk kurulum olduğu için bu şekilde. Oradan sonra artık bundan sonra işimiz kolay olacak. Evet, geçirdim. Şimdi artık görüyorsunuz döndüğümüzde hep şöyle 2 tane, tabii çiftli ip kullandığım için haliyle 4 ip görüyorsunuz siz burada. İlk bir yapana kadar. Evet. Şöyle uzatıyorum biraz. Geçirdim. Döndüm. Bakın yine aynı şekilde burada var. Tek ipte çok daha net gözüküyor tabii. İp sayısı fazla olunca. Evet, çektim. Bakın uzattım. Çıkarttım. Döndüm. Bakın yine burası. Girdim. Çıkarttım. Hafif uzattım. Çektim. Bu sayede normalde tek kat yaptığımızda ince bir sap elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde hem daha kalın hem daha dayanıklı bir sap olmuş oluyor. Diğeri çok sap gibi olmuyor.
daha çok böyle elcik falan gibi oluyor. Sapları çok ince yaptığımız zaman ister istemez omzuna, şimdi bu telefon çantası olduğu için çapraz bir sapı olacak. 120 santim sap öreceğiz şimdi bunu. Çok ince olduğunda omza fazla yük biniyor. Yani basınç artıyor. O yüzden saplarımızı çok ince tutmazsak iyi olur. Mesela deri saplar var. Biliyorsunuz onların bir mini bek için olan inceleri var. Bir de normal olan 1,5 santimlikleri var. Ben mini bek setleri almıştım daha önce. O ince olan mini bek sapını mesela hiç kullanamadım. Kendim taktığımda gerçekten bir müddet sonra omzumda o yükü hissediyorum yani. Hep o 1,5'luklardan kullanmak zorunda kaldım. O yüzden aklınızda bulunsun. Sap çok ince olursa kolunuza ya da omzunuza taktığınızda rahatsızlık verir. O da çok kullanışlı bir çanta olmaktan çıkarıyor. Ne yazık ki o çantayı. Bu şekilde döne döne gideceğiz. Dediğim gibi tam 120 santim olacak şekilde. 120 santimlik bir sapımız olacak. Böyle bu çanta için. Hemen örüyorum. Geliyorum. Sonra çantaya monte edeceğiz. Evet, geldik, artık çantamızın aparatlarını hazırladık. Şu kısmına bir işleme atasım geldi. Duramadım yine. Şu kısım çok, hani tek renk bir çanta olunca herhangi bir şekilde bir renk de atmak istemedim. Her şeyle olsun diye. Şu açık saman renginden şöyle bir dalga dolaştırmak istiyorum burada. Hemen yan ortasından başlayacağım. Bir tane üstte bir tane altta olmak üzere ne yapıyorduk? Boşluk bırakıyorduk. Şu ortadaki üçlüyü kullanacağım bu aşamada. Girdim. Hatta üstten başlayalım, daha kolay olsun. Şöyle girdim. Hemen bir yanından çıkıyorum. Bir yanına ilmek kaydırıyorum. Sonra artık çapraza aşağıya doğru inmeye başlayacağım. Yani şöyle indim. Yine bir çapraz indim. Son bir çapraz daha. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bu şekilde aşağı in. Bir tane hemen sola kaydım. Şimdi yukarı doğru çıkmaya başlıyorum. Yukarı doğru ilmek kaydırmalara devam. Çapraza gidiyoruz, unutmayın. Her zaman yukarıya, çapraza doğru gidiyoruz. 2. Evet. Şimdi hemen bir sola. İniyoruz tekrardan aşağıya, çapraza. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle biraz sonlara yaklaşınca bir sayacağım. Sayıda eğer tutmamazlık olursa biraz uydurmalar yapacağız. Eğer öyle bir şey olursa göstereceğim size de. Evet, çok güzel denk geldi. Sadece bir göz eksik kaldı. Onu da şurada bir sağa gitmedim. Pardon, bir sola gitmedim. Direkt yukarı çıktım. Yani aşağı indikten sonra direkt yukarı kıvrıldım. Böylece tam tamına denk getirmiş olduk. Ne yapıyorduk? Bir öncesinde bakın sonuncusunu yapmıyordum. Burada artık ipimi çıkartıyorum. İğneme takıyorum. Son ilmek kaydırmamı iğneyle yapıyordum. Şu ilk yaptığımız şu şekilde ikisine birden iğneyle giriyorum. Şu şekilde girdim. Şimdi şu ipin çıktığı yerden, bakın ipin çıktığı yer burası. İpin çıktığı yerden tekrar içeriye giriyorum. Böylece hiçbir şekilde bakın belli olmadan ilmek kaydırmamızı yapmış olduk. Daha sonra bu iki ipi birbirine bağlayıp içeriden yok edebiliriz. Şimdi aynı işlemi tam tersinden yapacağız. Yani tekrar ilmek kaydıracağız. Bu sefer bunun tam tersini yapıyoruz. Yani
Burada herhangi bir yerden başlayabiliriz. Dediğim gibi zaten belli olmuyor. Mesela diyelim ki ortadan şuradan başlayalım. Bunun karşısına aynısını yapmamız gerekiyor. Unutmayın. Yani bakın şu sıranın tepesi şeyde yan gitme var. O zaman şuradan hemen başlıyorum. Siz dilerseniz yine yandan başlayabilirsiniz ama önemli değil. Çünkü birleşim yeri belli olmadığı için zaten çok önemli değil. Hemen bir yana geçtim. İlmek kaydırarak başladım. Ne yapıyoruz? Aşağıya doğru iniyoruz şimdi. Biraz dikkat edin, kasma yapmasın. Şöyle bakın, yukarıda yaptığımızın tam tersini aşağıda yapıyoruz. Yine bir sola gittim. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum, çapraza çapraza gittim. Çok özür dilerim, pencereyi kapatmamışım. Cırcır böcekleriyle dolu bir video oldu. Evet bakın, hemen sola gittim. Aşağıya tekrardan kıvrılıyorum. Bu şekilde aynı aşağıda yaptığımızın aynısını yukarıya da yaparak dolaşıp geliyorum. Geldik artık aynı şekilde, bakın bir öncesine kadar ördüm. Sonuncuyu bu şekilde ipimle çıktığım yere tekrar girdim. Bu sayede ilmek kaydırmamı tamamlamış oldum. Bu şekilde ağız kısmına şöyle bir hareket getirmiş olduk. Dilerseniz tamamlamak adına alt kısma ilmek kaydırma dolaşabilirsiniz. Dilerseniz bunu püsküllerinizle tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben buna küçük bir kapak yapmaya karar verdim. Çünkü ağzı açık kalsın istemedim. Çıt çıt takacak kadar uzatırsam çantanın en boy oranı çok bozulacak. Yani çok uzun bir çanta, telefon çantası yaptığınız zaman çok şekilsiz duruyor. Bu tam telefona göre oldu. Haliyle ağız kısmının kapanabilmesi için şöyle küçük bir kapak atacağım. Hem böylece kapağın üzerine de direkt çıt çıtı yerleştirmiş olacağım. Hemen kapağın örümüne geçelim. Şimdi burada şunu önceden belirleyin. Mesela siz kalın bir kapak istiyorsanız ya da ince bir kapak mı istiyorsunuz, ona karar vermeniz lazım. Yani şöyle baktığınızda mesela benim için bence 5 sık iğne yeterli. Şöyle 5 sık iğne, çünkü kenarına tamamlaması açısından şöyle ters sık iğneden dolaşacağım. Bir de 5 sık iğneli hemen şuraya bir kapak yapalım. Şurada bitecek şekilde, yani çok uzun değil, hemen şöyle şurayı örtecek şekilde bir kapak başlayalım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Hemen dönüyorum. Şu arka ortalara girerekten sık iğnelerimi yapıyorum. 5 tane sık iğneye ihtiyacım var kapak için. Dediğim gibi kenarına bir de çantanın ağzındaki gibi tamamlaması açısından ters sık iğne ve dolaşacağım. Böyle olduğu için biraz daha genişlemiş olacak. Çanta zaten küçük olduğu için, yani dar bir çanta olduğu için en olarak bir de çok geniş bir kapak kullanmak istemiyorum. Ama dediğim gibi şimdi tamamen sadece telefon olsun diye istendi ve ben bu boyda çalıştım. Siz dilerseniz kendinize uygun daha geniş bir boyda çalışabilirsiniz. Evet, 5 tane görüyorsunuz, sık iğnemizi hazırlamış olduk. Şimdi istediğim boya gelene kadar bir zincir çekip dönüyorum ve her sık iğnenin tepesine yine bir sık iğne olacak şekilde ilerliyorum. Evet, 11 sıra git gel yaptık. Burada dikmek için şöyle biraz pay bırakıyorum. Bunu çıkartıyorum. Şimdi ters sık iğne
yapacağız demiştik hatırlarsanız. Ters sık iğne yapacağımız için hemen şuradan tekrardan başlıyorum. Bakın şu şekilde de şöyle dolaşacağız. Hemen yandan başlamak istiyorum. Nereden gireceğimi bilemedim. Şu şekilde bir tane zincir çekerek başlıyoruz. Hemen uzattım. Girdim. Çektim. Uzattım. Zaten yer size kendini belli ediyor. Bakın şurada hemen sık iğnelerin boşlukları var. Görüyorsunuz. Dolaştı. Şurada var. Uzattım. Şurada var. Şimdi geldik köşeye. Uzattım. Şuradaki şu köşedeki ilk sık iğnenin içinden geçtim. Evet, şimdi burası köşe formu olduğu için çok fazla kastırma yapmak istemiyorum. O yüzden yanındakine bir tane daha yapacağım. Ama çok fazla bu sefer ipimi uzatmıyorum ki burada bir bolluk oluşmasın. Tel çekti. Şu şekilde yaptım. Dönüyorum. Bakın bir tane atladım. Geldim. Yaptım. Şimdi yine köşeye çok uzatmıyorum. Bir tane köşeye yapıyorum buraya. Dönüyorum. Hemen şu yandaki boşluğa girdim. Uzattım. Karşı taraftaki gibi aynen gidiyorum. Bu arada bakın ilk başlangıçtaki ipimi de arasında gezdiriyorum. Onu da oraya gizlemiş olacağım. Kaptırıyorum örmeye, kamerayı kontrol etmiyorum bazen. Arada buğulanmalar oluyor. Kusura bakmayın. Uzattım. Battım. Uzattım. Battım. Uzattım. Battım. Uzattım. Şimdi şurayı bir sıkıştıralım. Çünkü oraya batacağım şimdi. Batmam lazım. İpin sonunda görüyorsunuz hiçbir şekilde sık iğne falan yaparak bitirmiyorum. Yani olduğu gibi çekiyorum. Sonrasında bakın aynı şekilde şöyle tekrardan çıkıyorum. Böylece burayı bakın sıkıştırmış oldum. Şuraya sonuncuyu da yapalım. Evet. Bunu da burada bitirelim. Şimdi sıra geldi iplerimi gizlemeye. Her zamanki gibi iğnelerime şunu keselim. Şu içeriden yürüttüğüm ip artık bununla işim bitti. Bunu kesiyoruz. Şimdi şu ipimi gizleyeceğim. İplerimizi her zaman yataydan gizliyoruz. Yani sık iğnelerin arasından gizliyoruz demiştik. Şöyle şuradan giriyorum. Bakın şu sık iğnelerimin arasından bunu geçiriyorum. Sık iğnelerin arasından bazen zorlanabilirsiniz. Bir penseden
yardım alabilirsiniz bu aşamada. Evet, bu ipimiz bitti. Bunu kesiyoruz. Şimdi geldik. Bir tane daha ipimiz vardı. Bu da ters sık iğneye başladığımızın ipi. Bunu da ikinci sıradaki yine sık iğnelerimin arasına bu şekilde gizliyorum. Bu sayede bakın tertemiz kaldı. Sadece elimde ne var? Elimde dikecek olduğum var. Bunu da zaten çantaya tuttururken kullanacağım. Şu şekilde bir kapak elde etmiş olduk. Hem küçük hem de şirin bir kapak oldu. Şimdi bunu tuttururken şöyle dışarıdan tutturmayacağım. Yani şöyle göstereyim. Şu şekilde bunu ortaya, tam ağza, şu iç kısımdan, şu içeriden tutturacağım. Bu böyle bu şekilde buraya kapanacak. Yani şöyle olacak buraya. Dediğim gibi bunu içeriden tutturuyorum. O yüzden zaten çok uzayan. Eğer dışarıdan tutturmam gerekseydi biraz daha örmem gerekecekti. Şimdi sapımızı hazırlamıştık. Sapımızın bir tarafını ben buraya tutturdum. Kendim sardım. Şimdi diğer tarafını da birlikte tutturalım. Bunu yaptıktan sonra dediğim gibi bunu şu arka içine dikeceğim. Çıt çıtını takacağım. Astarını dikeceğim. Astarını da hemen göstereyim. Bu zaten bir mini bek olduğu için bunun içinde herhangi bir şekilde cep falan yok. Normal klasik ham Amerikan bezinden bir astar. Bakın kenarları zikzakla temizlendi. Çünkü delik olduğu için deliklerden ip falan çıkmasını istemeyiz. Fazla iplerini yine zikzak dışında kalan fazla iplerini keseceğim, temizleyeceğim. Daha sonra bunu çantamızın içine dikeceğiz. Bu aşamaların hepsini tamamlıyorum. Daha sonra finalde buluşuyoruz. Evet, çantamızı artık tamamladık. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir çanta oldu. Eni 13 santim, boyu 18 santim bu çantamızın. Sapı da 120 santim. Bakın bu şekilde kalın bir sap hazırladık. Şöyle söyleyeyim. Hani aparatları nasıl taktım? Bu şekilde bir çıt çıt. Direkt astarı dikmeden önce bunu taktım. Bakın bu çok güzel. Arkasında sadece bir düğme görüntüsü veriyor. Bu çıt çıtları tavsiye ederim. Özellikle bu tarz mini bek kapaklarında kullanmanız için. Şöyle içine de bakalım. Bakın çok güzel. Astarını da taktık. Tam tamına. Şu ağız kısmında astarın biraz payını uzun bırakıyorum bu tarz çantalarda. Ve püskül uç kısmını şuraya denk getiriyorum. Yani 3'e katlıyorum ağız kısmını ki sonrasında şu deliklerden, şuralardan herhangi bir şekilde bu püsküller çıkmasın diye. Şurada belki dikkatli olanlarımız fark eder, bir ilmek kaydırma görüyorsunuz. Şimdi söyleyeyim bunu yapma sebebimi. Ben acaba dedim şu açık renkten buraya da bir ilmek kaydırma dolansam bütünleşse dedim. Ama hoşuma gitmedi. Hoşuma gitmediği için de onu sökünce de bu sefer aralarında delik kaldı. O delikten dolayı mecburen bu ilmek kaydırmayı kendi renginden yapmak durumunda kaldım. Ama hiç gerek yok, siz yapmayın. O yüzden zaten göstermedim videoda. Bakın arkası bu şekilde gayet muntazam. Önü bu şekilde. Çok güzel bir çanta oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.